shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara wunli lu ai shaning nnan rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 12 ya, laban hpang 1 ya shani re. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang hpe hkap madat la lu nna, dai a hpang, yung mi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 14 kaw na 20 hta na rai nga ai. Yawhan rim la hkrum ai hpang, Yesu gaw Galile mungdaw de sa nna, Karai Kasang a kabu gara shiga hte seng nna, aten ladaw hte Karai Kasang a mungdan ni wa ra ai, myit malai lu nhtawm, kabu gara shiga hpe kamsham mu, ngu hkaw tsun hpang ai. Shi Galile nawng makau hku garat hkawm nga yang, Simun hte kanau Andrea nawng de sumgawn kabai bang nga ai hpe mu hkrup wu ai. Shan gaw nga hkwi ai masha rai ma ai. Yesu shan hpe, "Ngai kaw hkan nang marit, masha ni hpe hkan hkwi ai masha, ngai nan hpe shatai na we ai," ngu wu ai. Shaloi shan gaw sumgawn ni hpe tawn kau da nna, shi kaw hkan nang ma ai. Shi dai kaw na loi mi hkawm sa wa yang, Zebedi a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan hpe mu wu ai. Shan mung li langai hta shan a sumgawn ni hpe kapa nga ma ai. Shaloi shi shan hpe shaga wu ai. Dai rai nna, shan mung shan a kawa Zebedi hte nchyang ni hpe dai li hta tawn kau da nhtawm, shi kaw hkan nang ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Galile mungdaw gaw sasana hpang ai lam hte shawng na sape ni hpe shaga la ai lam ni na la lu ga ai. Madu Yesu gaw masha wunawng wuwa shawng e Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun ai hte, sumsing mungdan hpe gawde hpang wa sai. Dai sumsing mungdan gawde na matu shawng nnan e myit malai lu na matu saw shaga nga ai. Dai masha wunawng hpe shi a kabu gara shiga hpe hkap la kamsham shangun ai. Bai, shi hte rau sumsing mungdan lam gawde sa na matu, shi hpang hkan ai kasa ni hpe lata la nna, masha hpe hkan hkwi ai ni byin tai wa masai. Shing rai, ndai sumsing mungdan lam gawde sa na matu gaw, lani mi, shata mi hte ngut na n rai. Shani shagu, mungkan htum hkra galaw sa ra ai magam bungli re majaw, shi Madu a hpang hkan nang ai kasa ni tutnawng e ra nga na rai nga ai. Shing rai, masha law law a akyu hpe madung tawn da nga sa ga. Matut nna, sumsing mungdan lam hte seng ai, mai kaja ai lam rai nga ai, tsawra ai, tara rap ra ai, ngwipyaw simsa ai, matsan dum lama ai lam ni hpe manu shadan nga sa ga. Ndai lam ni hpe tinang nga ai shara makau grup yin hta sumsing mungdan byin nga hkra, gin shalat shakut sa nga ga. Shaloi, Madu Yesu ra sharawng ai lam hta hkawm sa ai ni teng sha rai na ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, tara rap ra lam hte tsawra myit ngu ai ga baw hpe karan kachyan mat wa na nngai. Tara rap ra lam a hpyi lajin ai lam ni hpe hkungga ai lam n nga yang, ngang kang ai shinggyim nga pra masa shing n rai, grin nga lu ai simsa lam n mai byin nga ai. Karum shingtau hkungga ai hte magam bungli ni gaw tara rap ra ai lam hpe ningdang kau na n mai nga ai. Kalang lang tara rap ra lam hpe tawt lai ai ni a matu htingrai htingrat ai lam byin tai wa lu nga ai. Tara rap ra ai lam hpe tsawra myit hte shabyin ya ra ai. Tara rap ra ai lam a kaja ai lam hpe teng sha myit la ai rai yang, tara upadi, tara rap ra lam langai hku sha n rai, shinggyim nga pra masa laika hpe hkan sa na matu sha yaw shada ai shinggyim shingra tara a hpyi shawn ai lam ni kaw na pru wa ai ahkaw ahkang hpe hkungga ai akyang lailen kaja hku nna, tara rap ra ai lam hte tsawra myit hpe ninghkap ai lam n nga ai. Ndai hpang jahtum na lachyum hku chye na yang, tara rap ra lam hte tsawra myit lapran hta grai ni htep ai matut mahkai lam nga nga ai. Tara rap ra ai lam hte tsawra myit a npawt nhpang matut mahkai lam gaw, tara rap ra lam a lit shagu gaw tsawra myit a lit rai nga ai. Rai tim, tsawra myit a lit shagu gaw tara rap ra ai lam a lit n rai nga ai. Tsawra myit gaw tara rap ra lam hpe lai di lu nga ai. Ndai kaw na, tara rap ra ai lam gaw akyang lailen kaja langai hku nna, tsawra myit hpe galoi mung ninghkap lu na n re ai hpe mu lu nga ai. Tsawra myit hte nhtan shai ai ra sharawng ai lam langai ngai gaw, tara rap ra lam hpe ra sharawng ai lam n mai byin nga ai. Dai shaloi, tsawra myit gaw tara rap ra lam hpe shinggrup da ai rai tim, ndai lam gaw tara rap ra lam hpe n mai lang ai hte, tsawra myit ngu ai mungkan ting na kaja ai lam hte sha galai shai kau mai ai ngu ai dawdan ai lam de n du shangun ging ai. Tengman ai lam, hkang zing ai lam, chyeju dum ai lam, hkungga lara ai lam, tara rap ra ai lam zawn re ai kaja ai atsam marai amyu myu gaw, tsawra myit hpe shinggyim masha ni galaw ai lam langai ngai de ga gale ya nga ai. Shinggyim masha a nbung ai hkuhkau lam hte prat masa hta tsawra myit ra sharawng ai lam hpe grau nna asan sha gyin shalat ya nga ma ai. Tara rap ra ai lam gaw kaja ai myit masin hte matut galaw sa wa na lam ni hpe n galaw shi yang, tsawra myit gaw gara kaw na hpang ra ai hpe asan sha tsun dan chye nga ai. Tara rap ra lam gaw tsawra myit hpe grai ra kadawn nga ai. Tsawra myit sha htingbu wa hpe teng sha chye na lu ai hte, dai hte maren shi hta ging dan ai lam hpe tup hkrak chye lu ai. Tsawra myit gaw htingbu wa hte uhpung uhpawng a tengman ai shimlum lam hte grau htap htuk ai shaloi, tara rap ra lam a jum tek da ai lam ni hpe shi yawm kau ya lu nga ai. Tara rap ra lam hpe matsan dum lama ai lam n nga ai sha, ahkaw ahkang ni hpe hkan sa ai magam bungli hta ladat langai hku n mai lang ai. Tsawra myit a npu hta tara laika hta ka da ai hpe lai di lu ai Nobel Justice ra nga ai. Ndai lam gaw teng sha ahkyak dik htum rai nga ai. Tara rap ra ai lit ni gaw tsawra myit hte sha tawn da ai lit ni hta galoi mung grau ahkyak ai. Dai majaw, arawn alai sharin achyin ai lam gaw tsawra myit magam bungli langai ngai hpe garai n galaw shi yang, tara rap ra ai lit hpe gun hpai na matu ra nga ai. Rai tim, Hkristan ni gaw Hkristan tsawra myit a grau tsaw ai myit masa hte tsaw dik htum ai yaw shada lam hpe, Hkristu gaw bum ntsa na a lu ai tara hte anhte hpe tsawra ai zawn, shada da tsawra nga na matu shi hkang da ai ga hpe galoi mung n mai malap kau nga ga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu lu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Kut Hkai jau aseng hup yak buga hta nga lai wa nna, ya ten Kut Hkai kaw bai htawt shanu nga let i, kan baw bungli a majaw, Miwa mung wunzau hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai RVA nsen japai dap hta magam hpe gun hpai nga ai wa jau mama sara, sara num ni yawng, RVA tengman shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe kabu gara ai shaning nnan rai u ga ngu shakram dat lu nngai. Lai mat wa sai shaning dingsa hta hpa ru yak jam jau ai lam n hkrum n hkra ai sha, angwi apyaw hte sha, masha ni a mungdan hta kanbau bungli galaw hkawm sa lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, lam amyu myu hku nna hkam la lu sai shaman chyeju mahkra a matu Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Ginwang Mungkawng Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 hta shanu nga nna, ya ten kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan 2025 ning hta hkam la lu sai chyeju ni yawng hpe Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Matut nna mung 2026 ning tup hta Madu Karai Kasang a chyeju shingnyit npu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga matu, hpan Madu Karai Kasang Wa kaw akyu hpyi ai. RVA magam gun ni hte RVA shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, tsawra hkungga ai kanu kawa ni hpang de shana dat lu nngai. Anhte kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hpe majoi n dat shaprang ga, laning hte laning, ma ni naw kaji ai pang hte ramma ni hpe atsawm hkang zing ga, ma kaji ni hka hkan lup si yawng si ai ma ni law wa ai. Dai majaw, ma ni hpe ja ja hkang zing ga ngu shana let, asak 18 ning garai n hpring shi ai numsha ni tsi rung hkan ma sa shangai ai law ai hpe mu mada lu ai. Tsi rung sarawun saranum ni kaw nna mung ja ja shadum nga ai hpe mung mu mada lu ai majaw, kanu num ni tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sha tsun shadum ga nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shadang hkrum, shangwi shapyaw da ai, Hkum Ne Ne ngu ai yungwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba Jau Aseng Mung Lusha Ninghtawng Baga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, lai wa sai August shata 29 ya hta Madu woi la hkrum sai gu Hpaute Latawng a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu ga, akyu hpyi ya ai hte, ngam nga ai Moi Shawng Lasang Hkawn Din hte kashu kasha ni rai nga ai Seng Lai mung myit n-gun awai hkap madat la lu ga matu n-gun jaw let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shisek lawk 4 hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htup Ting gaw, ya ten hta shawng lam majan pa hta gasat nga ai myu tsaw share ninghkring ni hte lam amyu myu hku nna asak si hkrum mat wa sai, share shagan kashu kasha ni yawng a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta ban sa nga lu mu ga, shanhte a ngam nga ai jinghku jingyu kanu kawa ni yawng a ntsa hta mung hkam jan lu ai ngwipyaw simsa ai chyeju ni hkam la lu ga, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, ya ten akyu hpyi grup rai nga ai Madu Yesu hpe nawku ga nga ai grup kaw rau sha shang lawm nga ai anhte nawku hpung masha ni yawng lani hte lani grau nna makam masham lam hta rawt jat galu kaba wa u ga matu, galoi mung ngwipyaw hkam kaja, sut lu sut su ngam mu ngam mai u ga, galaw sa wa ai magam bungli ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw gun hpai awng dang nga sa lu ga matu, du nga ai shara kaw nna myit dum akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng, San Luka Sara Ninghtawng Bum Tsit Pa Hpyen Yen hta shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten hta n nga mat wa sai tsawra ai chyinghkai kawa Dashi La, Dashi Awng La, Dashi La Seng hte agu Hpaw Jung Tu hte Nbrang Htu, agu Lazum Htawma ni yawng, dinghta ga ntsa hta shut shai lamat sai mara ni hpe Karai Kasang Wa hkyem sa raw dat kau ya u ga, ngwipyaw ai ja mungdan hta ningai nga lu u ga, ngu, ngam nga ai nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang, San Francisco Sara Ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai, Sara Num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. RVA Lit Hkam Wa Jau Mama hte Sara Sara Num ni, ya ten sinpraw hkran Miwa mung hta sasana magam gun hpai nga ai magam rum tara hkaw Sara Sara Num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let hkap madat la lu u ga, marit madum shakram dat ai. Bai, Miwa mung, Manmau mare hta shanu nga ai tsawra dik ai ashawng Hpau Yu Hkawn Mai, dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, hkumhkrang n lu du timung, myit hta galoi mung dum shingran nga ai lam shana let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkum Ne Ne ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu a hpunau yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. N tsaw ai law, n ra ai law, hkyi law, panau law, sau re, jahkri re, dum dum hte hte, aten hpe shama, sumsawk kamung dup jin sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. N tsaw ai law, n ra ai law, hkyi law, panau law, sau re, jahkri re, wam wam dam dam, aten hpe shalai, sumsawk mungkan baw sin ai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. N tsaw ai law, n ra ai law, hkyi law, panau law, sau re, jahkri re, dum dum hte hte, aten hpe shama, sumsawk kamung dup jin sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. N tsaw ai law, n ra ai law, hkyi law, panau law, sau re, jahkri re, wam wam dam dam, aten hpe shalai, sumsawk mungkan baw sin ai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga le oi. N tsaw ai law, n ra ai law, hkyi law, panau law, sau re, jahkri re, wam wam dam dam, aten hpe shalai, sumsawk mungkan baw sin ai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Jau ne ne, la hkaw sin nna, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga, hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, n tsaw yang mung ngut sai. Hkum ne ne, hkum ne ne, hkum ne ne nga n kam dat ai, la hkat yang mung la hkat ga, hkum ne ne, hkum ne ne. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9405514777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.